Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Социаллӑ экономика аталанӑвӗн юхӑмӗнче анлӑ утӑмпа пыракан регионсене патшалӑх шайӗнче палӑртнӑ. Хушма 192 миллион ытла укҫа-тенкӗ Чӑваш Республикине те килӗ. Чӑваш Енре унӑн пысӑк пайне вӗрентӳ уйрӑмне аталантарма ярӗҫ. Ҫакна Пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче халӑха пӗлтернӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр ыйтӑвӗнче пенси уйрӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене те палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва ял хуҫалӑхӗнчен тухнӑ ҫынсене пенси виҫин пӗрремӗш пайӗ ҫумне 25% таран тӳлев укҫи хушса пама пултарнине ҫирӗплетсе каланӑ. Паллах, ӑна илме виҫӗ уйрӑмлӑха пӑхӑнса тӑмалла. Пӗрремӗш, ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫлемелле пулнӑ. Иккӗмӗшӗ, ялта пурӑнмалла. Виҫҫӗмӗшӗ, предпринимательсем ҫине ӗҫленӗ, ӗҫ стажӗ кунта кӗмест. Патшалӑх шайӗнче 500 ытла професси ҫирӗплетнӗ. Тыр-пул, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерекен, пулӑ ӳстерекен профессисем. В отдельный раздел выделена работа в колхозах, совхозах, в межколхозных предприятиях, МТС, КФХ. Здесь идет независимо от должности и профессии как бы право на получение надбавки, которая выполнялась на территории Российской Федерации, бывшей РСФСР, до 1 января 1992 года. Это вот для колхозов и совхозов, независимо от должностей. На сегодняшний день эта выплата составляет 4982 рубля 90 копеек. 25% от этой суммы, значит, в суммарном выражении будет составлять 1333 рубля 55 копеек, независимо от размера пенсии, которую получает гражданин. То есть у нас пенсия на сегодняшний день состоит из двух частей, из фиксированной части и из страховой части. Вот эта надбавка, она устанавливается к фиксированной части. Фиксированная часть у всех, она одинаковая, устанавливается правительством Российской Федерации. Тепӗр хутчен ӗнтӗ ялта пурӑнакансем килте лӑплапа тухса тӑкас, ӑна турттарас ыйтусене хускатнӑ. Ҫеҫпӗл ялӗнче паянхи кун тӗлне контейнерсем ҫук, лӑплава полиэтилен хутаҫӗсемпе тӑкаҫ. Ӑна эрнере пӗр машина ятарлӑ вырӑна килсе пухать. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ мусор ещӗкӗсене лартмалли вырӑна ҫу кунӗсем ҫывхарсан кӑна татса пама пултарнине пӗлтерет. Апла пулсан ялта пурӑнакансем норматив чухлӗ мусора та каймаҫҫӗ. Владимир Степанов ку тӗлӗшпе нормӑран сахалрах турттараҫ пулсан тӳлев хучӗсене те тӳрлетсе валеҫсе пама сӗнсе каларӗ. Пӗтӗмӗшле палӑртнӑ ӗҫе туса ирттерме чӑн малтанах машина килсессӗн унта кӗрекен мусор виҫине палӑртса протокол формипе ҫирӗплетмелле. Ун чухлӗ мусор пуҫтарӑнмасть пирӗн ял хушшинче. Ярса панӑ квитанци кашнинех тӳлерӗмӗр-ха. А эп унта пӗр килограмм мусор та тухса пӑрахса курман, парса ярса курман-ха. Просто арӑм калать, кайран пине килсен талса, талса пӗтеймастпӑр пуль тет, тӳлесе ярха тархасшӑн тет те вара тӳлесе ятӑм-ха ик уйӑхшӑн та. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ тапхӑрта тепӗр хутчен пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене хускатнӑ. Уяв ирттернӗ тапхӑрта хуралтӑсен аварийлӑ тухса ҫӳремелли алӑкӗсем уҫӑ пулмалла. Халӑхӑн фейерверксемпе те тимлӗрех пулмалла. Пӗтӗмӗшле Ҫеҫпӗл ялӗнче пурӑнакансем мӗн кӑсӑклантарнине ыйтса пӗлчӗҫ, тӗлпулупа кӑмӑллӑ юлчӗҫ. 19-мӗш ҫул таран пӗрремӗш январьччен стаж шучӗсем кам ялта пурӑнать, вӗсем кӗреҫ терӗҫ. Эпир ҫынсем калаҫнӑ шухӑшран улшӑнусем раснарах, кунта тӗрӗсрех каларӗҫ. Значит, ялта пурнӑҫ шайӗ тепӗртак лайӑхланасса кӗтетпӗр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Плацева, Павел Павлов. Канаш районӗн администрацийӗнче тӗрлӗ уйрӑм ертӳҫисемпе хуҫалӑх тата ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем ҫитес тапхӑрти ӗҫ тӗллевӗсене палӑртас тӗлӗшпе черетлӗ анлӑ канашлӑва пухӑнчӗҫ. Ялта пурӑнакан тивӗҫлӗ канури ҫынсен тӳлевӗсене улшӑнусем кӗнисӗр пуҫне ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмӑн ҫӗнӗлӗхӗсене те палӑртнӑ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсен пособин пӗчӗк виҫи 850 тенкӗрен 1500 тенкӗне ҫити ӳсӗ. Ҫакна ӗҫпе тивӗҫтерекен уйрӑмӗн ертӳҫи пӗлтерчӗ. Вӑлах тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пӗр ҫул маларах ӗҫ вырӑнӗсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсем епле пулӑшу илме пултарнине те ӑнлантарса пачӗ. Анлӑ канашлура кӗрхи призыв ҫинчен сӑмах пычӗ. Шел пулин те, ҫартан тарса ҫӳрекен яшсем пур. Ку тӗлӗшпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе ятарлӑ ӗҫе йӗркелеме йышӑннӑ. Шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, районта электронлӑ мелпе тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем тесе халӑха суйса укҫа-тенкӗ ыйтнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫакӑн пек ҫынсене тӳрремӗнех ӗненмелле мар, телефонпа укҫа ыйтакансемпе шанса калаҫмалла мар. Пушар хуралҫисем республикӑра инкек шучӗ ӳснине палӑртаҫ. Ҫак кун тӗлне Канаш районӗнче пилӗк ҫын пушарта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗтӗмӗшле уйрӑмсен ертӳҫисен калаҫӑвӗсене тимлесе районти ҫитес вӑхӑтри ӗҫ йӗркине пӗтӗмлетнӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗ Николай Гаврилов Канаш енӗн хастар ывӑлӗ. Кашни ҫуллахинче вӑл Янкӑлч ялне, ачасене кадет шутне кӗртме ҫывхарса ҫитет. Кунӗнче вара вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Татьяна Дмитриевнӑпа ҫывхарса ҫитрӗ. Тӗплӗнрех хӑнасемпе пирӗн корреспондент Олеся Григорьева курса калаҫрӗ. Сире хамӑр ҫӗр ҫинче, тӑван шкулта хисеплесе, юратса кӗтсе илетпӗр. Сире ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫул ҫинче такӑр ҫул сунатпӑр. Пурте ырӑ пултӑр, пултӑр. Пур ҫӗрте пултӑр сире. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире пурсӑра та. Телей пултӑр сире. Пирӗн чӑваш ҫӗрне. Паянхи хӑнасен хушшинче Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов, администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов, Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин, вӗрентӳ ветеранӗсемпе Янкӑлч шкулӗнче вӗренсе тухнисем. Чи малтанах пурте пӗрле пухӑнса палӑк умне чечек ҫыххисем хурса паттӑрсен ячӗсене аса илчӗҫ. Ҫӗршыв чиккинче тӑракансене халалласа тепӗр палӑк уҫрӗҫ. Пограничные войска входят в состав КГБ СССР и теперь Федеральной службы безопасности России. И как составная часть службы безопасности страны, пограничники защищают самые протяженные границы в мире. Протяженность наших границ более 61 тысячи километров. И каждый участок сухопутной, речной, морской границы надежно защищен. С земли, с моря и с воздуха. Такие пограничные столбы установлены на линии государственной границы, и пограничники, в том числе и призывники из Чувашской республики, Ҫулран ҫул кадетсен шучӗ ӳссе пырать. Янкӑлч шкулне ҫумри ялсенчен кӑна мар, хуларан та чылай ача ҫӳрет. Паян вара сумлӑ кадет ятне тепӗр 19 яш каччӑсемпе хӗрсем илчӗҫ. Я, Захаров Добрыня Максимович, вступаю в ряды российских кадет, торжественно клянусь, с честью и достоинством нести это звание, быть верным идеалам морального кодекса кадет, дорожить честью своего класса, добросовестно учиться, укреплять свое здоровье. Обещаю изучать, свято хранить и продолжать славные традиции наших отцов и дедов, возвратить Отечество и готовиться стать достойным гражданином своей Родины, Российской Федерации. Служу России кадетскому классу. Есть. Служу России кадетскому классу! Это вас обязывает продолжать те славные традиции, которые присущи кадетам нашей школы. Ваши родители приняли решение, что вы будете учиться в Янвельской средней школе, где есть кадетский класс. Вам действительно повезло. Мне тоже приходилось учиться, как и вам, в этой школе. Как вы видите, я достиг немалых результатов. Но я, вспоминая учебу, не помню, чтобы к нам в школу приезжал главный военный комиссар Чувашии, что приезжали какие-то герои Советского Союза, что приезжали такие известные люди. Но тем не менее, сам факт наличия на Чувашской земле летчика-космонавта Андриана Григорьевича Николаева сподвигнуло меня на выбор профессии. И, как я уже говорил, что мне удалось достичь немалых результатов в своей профессии. Я хочу вам пожелать, чтобы текст клятвы, который вы сегодня приняли перед своими друзьями, перед учителями, перед почетными гостями, а также своими родителями, вы запомнили наизусть. Александр Макрушин, Владимир Степанов кадетсене ӑнӑҫу сунса ҫутӑ ӗмӗтлӗ пулма хистерӗҫ. Салам сӑмахӗсем нумай пулчӗҫ. Тӗлпулӑва музейра тӑсрӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Янкӑлч. Районӑн 2018-мӗш тата ҫитес ҫулхи бюджет тухӑҫлӑхӗпе тӑкакӗсене черетлӗ депутатсен ларӑвӗнче тимленӗ. Кӑҫал хыснана 700 миллион та 389 пин тенкӗ кӗнӗ, пӗлтерет финанс пайӗ. Лару епле иртни ҫинчен вара тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Бюджет тытӑмне улшӑнусем кӗртнисӗр пуҫне тӑкакӗсене те пӗлтернӗ. Свои собственные доходы мы не меняем, то есть налоговые и неналоговые доходы у нас остаются на этом же уровне. Есть изменения внутри каких-то видов, каких-то налогов, но в целом собственные доходы у нас не меняются. Помимо этого мы получаем дополнительно порядка 53 миллионов 543 тысячи рублей, значит, в виде безвозмездных поступлений. Вкратце можно сказать, вот, по управлению образования на приобретение оборудования с республики мы получим дополнительно порядка 31 миллиона 746 тысяч рублей, из которых на детские садики распространяется эта сумма 12 миллионов 900 тысяч рублей, на школы 18 миллионов 846 тысяч рублей. По программе «Антитеррор» также на образование получится 6,5 миллионов, из которых 600 тысяч – это детские сады, и 6 миллионов 50 тысяч рублей – это у нас школы. Также этим уточнением предусматривается получение дополнительных средств на культуру в размере 7 миллионов 32 тысяч рублей. В частности, это пойдут расходы по школе искусств. На оснащение оборудования 2 миллиона 176 тысяч рублей, ремонт зданий 4 миллиона 378 тысяч рублей и антитеррор 477 тысяч рублей. Тепӗр ыйтура ҫитес ҫулхи бюджет проектне тимленӗ. Тухӑҫӗпе вӑл ултҫӗр миллион тенкӗ ытларах пулӗ. Тӑкакне те ҫавӑн чухлех пулӗ тесе палӑртнӑ. Муниципалитет шутӗнче тӑракан Кайри Ӑнтавӑш ялӗнче вырнаҫнӑ кивӗ шкул тата ача сачӗн ҫуртне 2019 ҫулта сутма депутатсем йышӑну турӗҫ. Кто за то, что принять данный проект решения, я прошу голосовать. Кто за? Против? Нет? Воздержался? Нет? Спасибо, принято. Шӑхасан тата Энтриел ял тӑрӑхӗсен шутне ҫӗнӗ ҫулсене куҫарӗҫ. Канаш ен кӑларӑмвалли Ирина Константинова, Елена Платцева. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.